Tendangan penalti pertama dari nomor punggung 6, Sukaria. Dia main pertama berapa? Dua. Yang kedua, dua lai. Cuma dua itu lari. Mana berapa? Dia bilang lompat, lompat tuh pukul. Sudah. Tembak. Tembak. Dari sini sampai turun ke bawah. Jangan dulu kata gue juga. Ensa. Weh, baru jatuh, baru mati. Dia senyum, boy. Masih bilang gol menang. Smile, smile, smile. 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 Itu pecah sih. Mau seng gol kan. Ricardo. Ini bagus. Apabila Ricardo gagal mencetak gol, maka gol keluar sebagai pemenang. Gol. Apa gol? Kan motor apa? Motor apa? Ini motor. Berapa tiket? Mau sandal kamu? Tapi karena ini beta seng gol. Rame-rame ini sana. Yang beta punya juga ada dua. Ada. Ini orang mau tandang. Tadi kaki tuh. Apabila Sigale mencetak gol, maka Genes keluar sebagai pemenang. Ada sepatu karet nih, tetap. Dia baru mau marah-marah. Oh, dia salah. Tendangan tambahan dari Galilea, nomor punggung 11, Niko. Hah? Iya tuh, tadi mana tadi? Campur. Kalau ini gol. Beda Panser. Iya. Beda Panser, beda Panser. Dia pung pitching paling enak, Pak. Ada Panser, ada Panser. Kalah nasib, kalah nasib. Kalah nasib saja. Oke, oke. Turun, turun, turun. Turun, turun, turun. Nah, dua, dua nggak kamu? Kira, kalau begitu, lo mau dekat dulu sana. Orang sana jangan. Masih lah, masih lah. Masuk, masuk. Sana, pe. Mana main jam 11? Oh, sudah. Oh, bagus sih. Mau jadi ke sana dulu. Jam 11, Kak? Iya. Iya. Ya, merah. Merah. Kalau nanya.